Mina olen Ants ja investeerinud olen alates aastast 2012. Põhiliselt hetkel investeerin Stakeguru ühisrahastusplatvormil, kuid oman ka ettevõtete aktsiaid ning ka kinnisvara. Ühisrahastusse hakkasin investeerima põhiliselt uudishimu pärast. Kuna olen hästi pikalt töötanud panganduses, siis lihtsalt hakkas huvitama, kuidas ühisrahastus toimub. Algajale investorile kindlasti soovitaksin endale selgeks teha, milline on tema riskitase ja mis summas ta sooviks regulaarselt hakata investeerima. Algaja investor võiks kindlasti kuulata investeerimisraadio podcasti ja kindlasti leiab ka kasulike artikleid Stakeguru blogist. Oma portfelli hindaksin eelmisel aastal tugevahindiga 8, kõige paremini toimis ühisrahastus. Käesoleval aastal jätan tõenäoliselt enda investeerimisstrateegia samale tasemele nagu varasematel aastatel ning soovin kõigitele uutele ning olemasolevatele investoritele stabiilset investeerimisaastat.